Liialdamata ütlen, et ehitusvaidlused on alati kõige raskemad, kallimad ja pikemalt kestvamad. Ja tõendamisega on väga tihti palju probleeme. Et tooks nüüd järgnevalt välja kohe mõned sellised, ütleme, tüüpprobleemid, mis kaasnevad. Kõige põhilisem ütleks, et on siis faktorite loetelu. Esiteks, kas ehitustööd on koostatud üle antud tähtaegselt, kas ehitustööd on piisaval kvaliteediga olnud ja kas üle antud töömaht vastas sellele, mis oli siis, ütleme, tellija ettekujutus. Veel tooks välja, ütleme, sellise peatöövõtja, alltöövõtja olukorra, kus ehitajale öeldakse, et sorry, meil ei ole sulle võimalik maksta, sest peatöövõtja ei ole raha maksnud ära. Kuigi see on tegelikult selline põhjus, mis, ütleme, õiguslikus mõttes ei päde, sest ehitaja ei pea kandma seda äririski, et peatöövõtja ei ole alltöövõtjale ära maksnud. Aga selliseid põhjuseid esitatakse. Ja veel lisaks selle, et tihti tekitab palju vaidluseid ka lepinguvälised tööd. Seda selles mõttes siis, et kui põhitööd on tehtud, need on arveldatud, siis hakatakse rääkima lisatöödest, mida näiteks lepinguga ei fikseeritud ja teadlikult kasutati ära siis inimeste, ütleme, kogenematust selles, et põhitööde osas oli leping, seal oli kõik korrektne, aga lisatööde osas mingisugust lepingut ei ole ja sellega tekitatakse siis kahju. Mina kindlasti ütlen, et leping peab olema korrektne, põhjalik ja täpne. Mitte midagi väga rohkemat enamat. Aga mis toimub praktikas? Praktikas on see, mina kohtan tihti olukordi, kus, ütleme, pooled ei sõlminud üldse mingisugust kirjalikku lepingut, tuldi lihtsalt tutvuse peale või sõlmiti siis suuline leping, mida tõsi seadusandja lubab, aga see ei ole nii vormikindel ja sellest need probleemid pahatihti tekivadki. Või tehakse leping nii-öelda põlve otsas, mis on lühike, lakooniline, selles ei ole ära määratud kõige täpsemaid neid asjaolusid, millest need vaidlused võivad tekkida. Et need on, ütleme, need probleemi sellised lähtepõhjused kindlasti. Alates sellest, mis on töö sisu, milliseid töid teostatakse, kus tööd teostatakse, ühiku hind, kas siis on tööetappide hind või seal tunni hind või kuidas vastavalt tööspetsiifika ette näeb. Kuidas toimub siis, ütleme, teostatud tööde akteerimine, kuidas see on kokku lepitud, reglementeeritud, millised on, ütleme, pooltevahelised tähtajad nendes küsimustes, millised on sanktsioonid, kas nõutakse seal viiviseid, tekib seal kellegi mingisuguseid, ütleme, leppetrahvi õiguseid või kohustusi. Et kõige põhilisem ongi, tahaks öelda kokkuvõtteks, et te peate väga täpselt kõiges kokku leppima, et mida üldisem ja lahtisem, ütleme, ja siis lakoonilisem on teie sõlmitav leping, näiteks kui tehakse nii-öelda põlve otsas mingisugune leping, siis seda suurema võimaluse ja tõenäosuse te avate selleks, et teil võib tekkida pärast vaidlus. Jällegi toon näite elust enesest, et kui tekib kohtulik vaidlus, ütleme, ehituslepingust või ehitustöövõtust, siis iga kohtunik absoluutselt võtab analüüsimisele need asjaolud, milles te siis täpselt kokku leppisite. Ja kui te ei ole oma lepingus kokku leppinud, siis neid eelnimetatud asjaolusid, siis on olukord keeruline. Sest edu saadab kohtus seda, kes suudab ära tõestada oma nõuded ja dokumentaalselt neid tõestada, et ühes, teises ja kolmandas aspektis on siis täpsemalt kokku lepitud. Õpiku näide ja siis juristi pilgu läbi see peaks toimima siis selliselt, et kõigepealt ehitaja saadab teenuse tellijale, saadab hinnapakkumise kirjalikult. Kui tellija selle aktsepteerib, alles see on see koht, kus siis pooled peaksid sõlmima lepingu. Ja kui leping on sõlmitud, siis algavad ehitustööd, siis antakse ehitustööd aktiga üle, kas siis osaliselt või täielikult või etapikaupa, ja kui ehitustööd on antud akti vastu üle, siis on alles see koht, kus ehitaja esitaks arve. Teadmiseks, et ainuüksi lihtsalt arve esitamisest ei teki veel tellijale kohustusi. Ikkagi arve aluseks peab olema ehitustöövõtu leping. Ütleme, see on selline ilus ideaalvalem, et kuidas need asjad peaksid käima. On õiguseid parimal võimalikul viisil kaitsta, on minul koostöös kolleegidega läbi aastate
olnud kasutuses ehitustöövõtuleping, mida me oleme siis täiendanud ka läbi erinevate vaidluste, läbi erinevate kogemuste. Et kui sellist põhjalikku lepingut kasutada, siis kindlasti teie õigused on parimal võimalikul viisil kaitstud ja aitaksid vältida vaidlust. Lõpetuseks tooks veel sellise näite võib-olla sellise suhtluspsühholoogia valdkonnast, et kui teie tellija näiteks ei soostu lepingut alla kirjutama seal erinevatel ettekäänetel, siis ongi võib-olla hea, et see töö teist läheb mööda seda põhjendusel, et kui teil ei ole head lepingut aluseks ja tellija ei soostu ka seda allkirjastama, siis võib-olla tema kavatsused juba eos olidki pahatahtlikud, et jätta teile maksmata või kuidagi muud moodi pahauskselt selles õigussuhtes käituda. Ma tänan kuulamast, kohtume järgmine kord.